Мы продолжаем наше занятие по русско-хакасскому разговорнику. Я продолжаю озвучивать тексты. С вами Сибдей Том. Теперь наша тема — знакомство. Давайте я сначала зачитаю на хакасском языке, а потом опять-таки я прокомментирую. Знакомство. Чарадыңар сірернең танызып аларға. Разрешите с вами познакомиться. Чарадыңар, чарат, разрешай, это глагол, чарат. Чарадыңар, разрешите. Сірер, вы. Сірернең, с вами. Танызып ал, танызып ал, познакомься. Танызып аларға, познакомиться. И теперь чарадыңар, разрешите, сірернең, с вами, танызып аларға, познакомиться. Тут всё правильно. Сірернің адыңар пічікке кірҷеңер. Но если я хочу спросить, как ваше имя, ваше, вас как зовут? Сірернің адыңар кем должно быть. Сірер мы уже разобрали. Сірернің — аффикс принадлежности, ваше имя. Ат — имя. Адыңар — ваше имя. Сірернің адыңар кем, кем, кто? Пічікке кірҷеңер. Пічік буквально переводится бумага. Пічік. Ну, или государственный документ. Кір буквально входи. Пічікке кірҷеңер переводится как вы записаны по бумаге, если перевести дословно. Сірернің адыңар, как ваше имя, адыңар кем должно быть. Пічікке кірҷеңер, как вы входите в бумагу, под каким именем, если это буквально переводить. Мин Спирин Иван Фёдоровичпін. Мин, я. Спирин Иван Фёдорович. Замечаете, ничто не склоняется, кроме последнего слова. Пін. Мин Фёдоровичпін. Это аффикс первого лица. Мин Спирин Иван Фёдоровичпін. Вы откуда сами? Сірер позыңар хайдаңзар? Можно спросить, сірер хайдаңзар? Сірер — вы. Хайдаң — откуда. Зар — это аффикс второго лица множественного числа. Сірер хайдаңзар, буквально вы откуда. Позыңар, позың — сам, позыңар — вы сами. Вы сами откуда? Дословный перевод. Мин, я. Хакасиядаң, это исходный аффикс. Даң, Хакасиядаң, мын, это аффикс первого лица. Мин Хакасиядаңмын, я из Хакасии. Следующая страница. Я приехал на выставку достижений народного хозяйства. Мин килгем. Мин. Кил — приходи, приезжай. Килгем — я приехал. Кӧзідиине — на выставку. Кӧзідіг — показ, выставка. Кӧзідиине — на выставку. Чон хони, чон буквально народ, хони — это хозяйство, хоных, чон хони, можно сказать, как народное хозяйство. Чон хонинің — это аффикс принадлежности, принадлежащий народному хозяйству, да, получается так. Чидіг, чидіг — это достижение. Чидіглер — множественное число, чидіглер. Чидіглерінің, чидіглерінің — их достижения. Чидіглері — их достижения, чидіглерінің — принадлежащие их достижению. Ну вот я буквально так разбираю каждое слово, чтобы вы понимали, как переведён оригинальный текст или как он переизложен в русском варианте. Мин чон хонинің чидіглерінің кӧзідиине килгем. Дальше. Танызыңар. Таныс буквально знакомься. Танызыңар — знакомьтесь. Пу — это, минің — моя семья. А сейчас говорят уже сӧбірем. Танызыңар, пу минің сӧбірем. Познакомьтесь, это моя семья. Ипчім, моя жена. Ипчім, Мерей. Оолғым, мой сын. Сабис. Хызым, моя дочь. Тарика. Адыңар кемдір? Ну вот тут мы как раз встречаем вариант, как вас зовут, вас. Адыңар, вы, ваше имя. Кем, кемдір? Каково ваше имя? Как вас зовут? Адыңар кемдір? Сірерні арғыстарымнаң таныстыр саларға сағынчам. Давайте разберём. Сірерні сағынчам. Сағынчам, сағын, думай. Сағынчам, я думаю. Сірерні, я вас думаю. Ну, если буквально, да. Таныстыр саларға, таныстыр сал. Таныс, знакомство, таныстыр сал, познакомь. Таныстыр саларға, познакомиться. Арғыс, друг. Арғыстар, мои друзья. Арғыстар, арғыстар, друзья. Арғыстарым, мои друзья. Арғыстарымнаң, с моими друзьями. Сірерні арғыстарымнаң таныстыр саларға сағынчам. Хочу познакомить вас с моими друзьями. Пу минің иң чахсы нанҷым. Пу нанҷым, нанҷы, друг. Нанҷым, мой друг. Пу, это мой друг. Минің, мой. Иң, это превосходная степень, иң, самый лучший, чахсы, хороший, лучший. Это мой самый лучший друг. Пу минің иң чахсы нанҷым. Ну, перевели как «вот лучший друг». Кемнің палазызың? Оолғызың, хызызың? Кемнің палазызың? Кемнің, кем, кто, кемнің, чей, кому принадлежащий. Пала, ребёнок. Палазы, его ребёнок, чей-то ребёнок, кому-то принадлежащий. Палазызың, тебе принадлежащий. Ты чей принадлежащий, ты кому принадлежащий ребёнок? Ну, буквально, да, если переводить на русский язык. Кемнің палазызың, ты чей ребёнок? Ол, парень, оолғызың, ты чей парень, ты чей мальчишка? Хызың, девочка, ты чья девочка? Кемнің оолғызың, кемнің хызызың? Мин оолғыбын, оолғыбын, я чей-то мальчишка, мин хызыбын, чей-то, чья-то девочка. Мин Боргояковтың, я сын Боргоякова, или я дочь Боргоякова. Аалҷы полыңар, это уже проходили. Аалҷы, ещё раз повторюсь, аал — деревня, ҷы — тот, который ходит по деревне. Если буквально переводить. Пол — будь тем, кто ходит по деревне. Ну, я так шучу, конечно, но на самом деле вот это вот выражение, оно имеет смысл. Будьте гостями. Аалҷы полыңар. Добро пожаловать. Сірер хаҷан килгезер? Сірер, вы, хаҷан, когда, кил, помните уже, кил, приходи, килгезер, вы пришли. Вы когда пришли, вы когда приехали. Килгезер, и приехали, и пришли. Имеет отношение и к этим двум вариантам. Пӱӱн иртен, пӱӱн сегодня, иртен утром. Сегодня утром. Сӱттіг чай урим ма? Чай урим ма? Чай. Чай. Ур. Наливай. Урим. Я буду наливать. Ма — это аффикс вопросительности. Чай урим ма? Чай тебе налить? Сӱттіг. Сӱт. Молоко. Тіг. С молоком. Налить чай с молоком. Буквально. Вам подать чай с молоком? Ну, это уже в ресторане. Сӱттіг чай ур пирим ме? Я бы сказал бы ещё ур пирим ме? Алғыстапчам, благодарю. Алғыстапчам, спасибо, благодарю. Маңзырапчабыс, маңзыра, торопись. Маңзырапчабыс, мы торопимся. Минің адрезім пазып алыңар. Минің адрезім пазып алыңар. Минің, моё, мне принадлежащее, адрезім, адрес, мой адрес. Пазып ал, пас, буквально пиши, пазып ал, запиши. Пазып алыңар, вы запишите. Минің адресім пазып алыңар, вы запишите мой адрес. Сірер дее пазып алыңар. Сірер, вы, дее, тоже. Вы тоже пазып алыңар, запишите. Хакасияда ползаңар, кіріңер алып. Хакасияда, «да» это аффикс места, есть в Хакасии, ползаңар, это условие присутствия, пол, будь, ползаңар, если будете. В Хакасии, Хакасияда ползаңар, если будете в Хакасии, кіріңер, входите, приходите, заходите, кіріңер алып, в гости. Сірернең танызып алғаныма ӧрінчем. Сірернең ӧрінчем. Давайте мы пока. Сірернең, с вами, радуюсь. Танызып ал мы разбирали. Танызып ал, познакомься. Танызып алғаныма. Тому, что я познакомился. Обстоятельства знакомства. Сірернең танызып алғаныма ӧрінчем. Я рад, что с вами познакомился. Анымҷохтар. До свидания. Анымҷох. До свидания, если это единственное число. Анымҷохтар. Это когда вас много. Анымҷохтар всем. Паза кӧріскенҷе. Паза кӧріскенҷе. Кӧріскенҷе. Кӧріс. Кӧр. Смотри, кӧріс, кӧріс — это вглядывание, да, или кӧріс, взгляд, кӧріскенҷе, пока мы увидим друг друга. Паза — это повторение, ещё раз. До встречи, до того, пока мы ещё увидимся. Паза кӧріскенҷе. До встречи, до того, пока мы увидимся. Анымҷохтар. Ну и вот я озвучил текст. Ну и прощаюсь по последнему выражению. Анымҷохтар, паза кӧріскенҷе. Ну и скажу, пазыныңар Сибдей Томның каналына. Пазыныңар, буквально подписывайтесь на канал Сибдей Том.